Hello guys, welcome back to my new vlog. Hope ase ami khan sob manu bhal thakibo koina. Aji bi ami khan laga osor te notun video loina ahi ase. Aji laga video ki ase koile, moi laga ghor etu dikhai dibo karne ahina ase. Ami khan sob manu jani na ase aro najani na bi thakibo pare. Moi tu koile ekta poor family para belong kura ase aro ekta farmer family para belong kura ase. Aro apni khan te bishi thank you so much kobole mon thaki ase. Etu ki ase koile 6330 above subscribers moi ke pohonchai dia karne thank you so much. Apni khan laga morom aro apni khan laga support dikhi na bishi khushi pa ase. Aro moi tu enaka video etu khan tu ena banabo koina bona nohoi, moi ekta chutu mutu ekta video ena banai thakishe, like, program etu khan ki ki kura khan etu khan video banai thakishe. To etu para moi laga journey YouTube te start hoi jaisile. To start hoi ja nisina etia 6000 and above subscribers pohonchibo koina bi moi bhaba na thaka nai. Apni khan laga morom dikhi na bishi khushi pa ase aro thank you so much. May God bless you everyone. To etia aji moi bishi video late loina ahi ase, bishi deri hoise video nabana piche te. Kile koile moi laga phone tu koile problem ase. Manu para call kurishe koile moi ke ekta message nisina pai jai. Aro moi manu ke call kurishe koile call na jai. Ena bia hoi thakishe, hoile bi etia aro olop bhal hoi jai ase. Etia aro call kurile bi jai ase. To main tu ami khan sob manu jane ekta poor family para belong kura ase. To phone notun etu khan lobo koile bi napare na. To etia moi etia apni khan te video apni khan te dekhai thaka moi para use kuri thaka phone tu koile 10,000 and above la thakise, etu bi Tecno company ase. To moi etu video last and first bi hobo pare, ki jane na. To hoile bi apni khan enaka moi ke urai koina enaka support e thakibi. Aro aji laga video tu koile, moi main tu aji la video tu koile, moi khan la kitchen etu khan aro moi khan la ghor etu khan home tour kuribo karne moi ena video loina ahi ase. Aro bishi jun para remind kuri ase, video kile bona nai, video kile bona nai koina. To age te koa nisina moi laga phone problem thaki na moi video banabole para nai de koina viewers aro subscribers ami khan sob te etu janai dia la ase. To etia moi apni khan te moi khan la ghor etu khan dekhai dibo de. Etu ase guys, etu tu koile identity card ekta ase. Moi My Recharge company para moi personal develop workshop Kaziranga te Moi 22 to 24 October 2022 te moi ekbar attend hoise Kaziranga te. Aro etu ase moi laga ama tu bole, moi laga ama laga photo ase etu. Apni khan ke dikhai dibo de. Etu moi laga ama laga photo ase. Aro etu khan tu bole didi para achieve kura khan bi ase yate. Aro sabi, moi laga photo. Poila laga ekta time thakise toh, I think maybe 2018 laga ase naki, etu laga ekta moi laga photo ase. Aro etu tu bole didi ase. Aro etu moi laga bhai, moi laga bhai ase. Aro etu bi ama, baba, ami khan tinjun thaka la ase. Toh aro sabi, etu bi ase. Moi laga bhai laga bacha time laga ase. Aro etu tu bole moi laga baba, aro etu moi laga ama ase de. Ami khan tu kotha tu sabi, ena ase. Aro etu tu bole moi My Recharge Company para pa laga ase. My Recharge Company para etu, sabi, moi laga naam bi yate likhi na ase. Wangman Konyak koina yate likhi na ase. Sabi, aro etu bi yate bi likhi na ase, Wangman Konyak. Selwa director la naam te pa la ase, aro etu Kaziranga te, Kaziranga workshop te pa laga ase de. Aro sabi, yate product laga bi yate ghor te ena lagai na ase. So guys, koa nishina apni khan enjoy kuri ase pare. Toh moi ekta cheez apni khan ne notun cheez ekta apni khan sa laga majo te ekta different ekta dikhi se pare. Etu ki ase koile moi dikhai dibo sabi. Etu moi laga bhai laga photo ase. Photo sob tu koile bottle la bitor te hali na ase de. Toh etu kila halise koile, etu tu koile hawa pani etu khan aise koile photo joldi biya hoi jai na. Toh etu nimite ami khan toh ena hali na rakhe bottle la bitor te. Bishi safe ase de, ami khan bi ena rakhi bole pare, bottle la bitor te hala la ase de. Etu bi MC laga ase de. Hoi. Aro etu dikhi na nabhabibi moi para modu khai ase koina de. So finally guys, itya koa nishina apni khan enjoy kuri ase pare koina hope ase. Moi laga ghor bi dikhai dise, kitchen, kama room etu khan sob dikhai dise. Toh itya moi ekta cheez kotha kobole mon ja ase de, ami khan sob te. Ami khan tu koile YouTube khulise, aro ami khan la video tu koile iman tu viral nohoi. 500, 600 enaka manu para moi laga video te sai bishi khushi pai tu. Bishi khushi pai, 500 manu sa bi bishi khushi ase moi karne. Aro ekta duita video ase, ekta video te 61,000 plus viewers pa bi ase, 1 lakh pa toh ekta bi nai. Aro 21,000, 22,000, nahoile 15,000, 18,000 viewers pa toh ena toh ase. Thank you, ena pa karne bi moi bishi khushi pai ase. Toh ami khan etu, ami khan laga content tu koile itya tak koina apni khan ne bhal bi nahobo pare, kile koile ami khan ekta YouTube khulise koile bi, ei manu khan tu koile alag alag jaga te, history place te, kuntu kuntu alag alag jaga te berai na manu khan tu ena content banai koile bi ami khan tu ekta poor family pra hoa pra aru dukh hoa pra kote pra puisa na kama pra enaka tu berabole na pare ami khan. Aro manu khan tu iPhone loi kena best camera quality ekta phone loi kena ena manu khan tu ekdam hoina style pra manu khan ena video ena banai. Hoile bi etu khan la majo te bi ami khan tu hoile ekdam zero ase. To apni khan laga support aro apni khan laga morom thakise koile he ami khan bi enaka age te jabo. Aro apni khan bi enaka moi laga channel te bi aro sob manu laga channel te ami khan laga Konyak aro Nagaland YouTubers khan kiman ase sob laga te ena dikhi jabole ase de. Aro ekta cheez kobole mon ja ase, bishi manu youth khan tu hoile moi enaka ekta poor family te moi enaka jonam pai na, ama baba eku napare, etu la family te moi jonam pai, eku nathaka jaga te jonam pai koina bishi manu nijor pra nijor life te biya kuri dia khan bishi ase. Aro ama baba laga dukh nathaka khan bishi ase. Aro ama baba logote udai koina jhagra kuri thaka khan bishi ase de. Hoile bi na moi ekta cheez kole mon ja ase, ami khan te Ishwar pra kuntu jaga te gift dise, kuntu jaga te ami khan te jonam paise, aru kuntu jaga te ami khan te Ishwar pra ami khan te blessing dise, etu jaga te ami khan khushi thakibo pare, thakibo lage. Aru udai koina ama baba logote udai koina happy thakibo lage, friends khan logote, aru ami khan sob manu ama baba laga dukh bi bujibo lage de ami khan. To moi aji laga video yate ending kuri ase. Aru hope ase, ami khan parise koile moi laga channel te ami khan subscribe aru share kuri dibi. Aru udai koina moi laga video te enaka support thakibi. Aru kiman bi Nagaland laga YouTubers ase, sob manu ke ami khan Naga manu khan sob manu enaka udai koina sob manu ke support kuri thakibi de koina viewers khan te etu janai dia la ase. Thank you so much. Have a nice day. Bye bye.